Россельхозцентрӑн республикӑри филиалӗнчи специалистсем шӑши йышланнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫакӑ уй-хире тӗпченӗ вӑхӑтра палӑрнӑ. Кӑшлакан чӗрчунсем мӗнле хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ тата ҫын сывлӑхӗшӗн вӗсем сиенлӗ-и? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ҫак кунсенче Россельхозцентрти специалистсем Шупашкар районӗнчи Хыркасси ялӗ ҫывӑхӗнчи хире тӗрӗслерӗҫ. Ку уйра нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫитӗнет. Ӳкерчӗк хӑех калать. Пӗрре пӑхсах йӗри-тавра шӑши йӑвисене асӑрхама пулать. Пӗр тӑваткал метр ҫинче харӑсах 18-20 шӑтӑк. Пурте вӗсем ҫӗннисем. 80 гектар ҫинче вара йӑвасен шучӗ виҫҫӗр утмӑла ҫитет. Кун пекки унччен республикӑра пулман, теҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа та ял хуҫалӑх ертӳҫисене фитомониторинг шӑши сӳчӗртӗсем ҫине туса тума ыйтатпӑр. Шӑши йӑвисем ӳссе пынине курсан хими препарачӗсемпе хурса тухма сӗнетпӗр. Е хирсенче кӗрхисем ҫинче, нумай ҫул ӳсекен курӑксем ҫинче бороновани, агротехнические мероприятисем туса ирттерме сӗнетпӗр. Хальхи вӑхӑтра Россельхозцентрта ӗҫлекенсем 13 пин гектар лаптӑка тӗпченӗ. Вӗсенчен 4 пин ытла гектарне шӑшисем тапӑннине палӑртнӑ. Уйрӑмах уй-хир чӗрчунӗсем Куславкка, Пӑрачкав тӑрӑхӗсенче йышлӑ. Ҫакӑ ытти районсен лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Шӑшисем тыр-пул ӳсекен лаптӑксенче ӗрченӗрен ял хуҫалӑх культурисене сӑтӑр тӑваҫҫӗ. Ҫӗр чӗрчун вӑтамран пӗр гектар ҫӗр ҫинчен илмелли тухӑҫӑн 50 процентне тӗп тума пултарать. Пӗр шӑши хӑйӗн йывӑрӑшӗнчен 350 процент таран ӳсентӑран ҫиет. Кӗрхи ҫанталӑк ӑшӑ тӑрсан йӗке хӳре таврашӗн шучӗ тата та палӑрмалла ӳсес хӑрушлӑх пур. Ҫанталӑк сивӗтнӗ май чӗрчунсем уй-хиртен кӗлетсене куҫаҫҫӗ. Ҫакӑ вара ҫын сывлӑхӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Шӑшисем вирус тата инфекци чирӗсене сарма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сывлӑш температури 10 градусран чаксанах пӳлмесене наркӑмӑшсем хурса тухмалла. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Виктор Степанов.